Goedemiddag, goedemorgen, goedenavond. Odi, odi, odi. Mi bari odi, lespeki nanga grani, ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyima fu tyima, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi nen na Gino Vient, tide a program A Konfo na wi sani. Presenteer misrefi tide tapu Radio Guya Konfo, anga tapu YouTube, anga tapu Facebook, mensen. Mi e bari ala sma wan bigi odi tide, fu kon ini a program tide, tapu a sonde 21 oktober 2018, mensen. Mensen, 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 mi e bari odi gi ala Saramakaman, Sipaliwini, Guyabakondre, Dritabetje, Brokopondo, Grote Broko, Bigi Broko, Brokopondo, Para, Nickerie, Coronie, Saramacca, Brokopondo, un alamala, Para, Coronie, Nickerie, Saramakaman, Srananman. Mi e bari odi, den Europeanen, den Sranan Europeanen dape na Europa, na ini Zwitserland, nanga ini Zuid-Amerika, mi e bari odi, lespeki nanga grani, te na nana, te na tata. Mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu liba, èn mi na pikin fu sabana, mensen. Mi na obiaman Gino Vient. Tide a program wi o taki abra bun konfo. Mensen, mi abi wan dyuman sma mei tide, mensen, un teki tide fu a program disi, lobi yusrefi, bribi yusrefi, èn vertrouwen na bigi sani tapu den konfo fu yu. Bika sondro den konfo, mensen, yu pasi no waka bun. A dyesi, ma a no so. Mensen, daarom un mus sabi, konfo na wi èn wi na konfo. A no de no wan tra fasi. No meki sma taki, je bent een mens. Ya, na dati den taki, ma wij zijn konfo. Wi na pikin fu Anana. Èn yu tan wan pikin fu Anana. No denki noiti dati yu kan teki frantwortu ini yu anu. Libi a frantwortu gi Anana Tata, bika en na a man, en na a uma, dan yu mus libi ala sani. No teki no wan frantwortu na tapu. A no trobi fa a tranga, a no trobi fa a tyin, tan wan pikin fu Anana. Libi ala sani, want ala sani na dya tapu a grontapu e tan, èn e go no wan presi, mensen. Mensen, mi wani feliciteri misrefi san ben friyari esde nanga bigi friyari, mi tapu 25 jaar, mensen. A ben switi, a ben lekker, bal op dak. Mi e feliciteri ala tra sma san ben friyari in de afgelopen dagen tu, anga tide den wan san e podo. Èn mi e bari odi, e taki odi gi un alamala. Den sma san de na oso e siki, san de na at'oso, un kon esi-esi baka na den lobiwan fu unu. Den wan san tyari den lobiwan go na sabana, tide de dei, afgelopen dagen, mensen, gecondoleerd en veel sterkte toe, mensen. Mensen, verleden week mi ben taki abra wisi, ma mi fergiti fu taki abra wan sani. Èn a wan sani, a wan wisi san mi ben fergiti fu taki, na a kroi. Na kroi wisi, ma tide wi o taki abra bun a konfo. A bun fu a konfo, ala konfo bun. Ya mensen, un alamala tapu Facebook, Radio Guya Konfo, Carlo Penger, Orlando Stein, Rita Salford, Gerald Fords, Pamela Pinas, Rodney Francis. Hey brother, hey, what's up, my man? Un alamala dape tapu Facebook, odi odi, anga den wan san de tapu YouTube. Let me see even, somebody tapu YouTube. Efu mi kan go na den, èn odi odi un alamala dape. Rich, Nesta, Luciano, anga Bremi. Brada, odi, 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 odi. Lespeki grani un alamala. Grani fu unu, grani fu den pikin, grani fu den konfo. Mi e bari odi, a no trobi fa un tyin, a no trobi fa un bigi, iniwan konfo a konfo. Mensen, leki fa mi taki, wi o taki abra a kroi wisi. Even, want dati mi no tyari kon. Mensen, a kroi, sma san e kroi trawan. Toch mensen? Den man dati, den sma dati na wisi sama. Na wan wisi dape tu. Mensen, dati na wan fu den, dati na wan bigi wisi tu. Omdat zij de, a fasi fa a e psa, a wan tyin fasi nomo. Ma san e psa dyaso ini a kroi wisi, toch mensen. A libisma san e kroi, san teki a kroi, na a sma dati abi bigi frantwortu tapu en srefi. Wan sani psa, fosi wan sma, fosi a tori dati miti nanga yu, dati wan sma kroi yu toch, mensen, kon mi poti en so. Yu o kisi boskopu a fesi taki san o waka miti, suma na a sma san o waka miti yu. Sma o bari tu fu a sma dati. Taki ei, luku bun nanga a sma dati, a sma dati abi langa anu. A sma dati na so a e teki manengre, so a e teki umasma. Sma o bari. Den konfo fu yu o bari yu tu. Bikasi den konfo fu yu o si dati yu o go ini wan bigi problema. Ma sabi san mi e taki toch, libisma tranga yesi. Libisma e taki, bribi na si. Ma mi o taigi unu wan sani, mi no wani si fosi mi bribi wan sani. Bika sanede mi e taki dati, omdati a sani dati san den e taki na wan, yu no kan wan don sani, ma na wan sani san den yere dan den taki. Ma bribi a no si, si a no bribi. Ma no si na bribi, bika sonten, sonten sani yu no kan si, ma a de dape. Dan fa yu o bribi te yu no si en? Dan yu o wakti te yu si en, dan kande noiti yu si en. Na so a de ini a kroi. Want a kroi no e si te a e waka miti yu. Ma yu e kisi boskopu taki luku bun, taki so o pasa. Want altijd den sma san kroi, den ben sabi a fesi. Den no kan kon taigi mi no ben sabi. Den no kan taki a sani dati. Omdat sanede, a sma san o waka kon miti yu, yu skin o piki yu taki ei, a sma disi doti. Ma den man e taki, kon mi no taki, den man taki, ya, den man taki, liefde is blind. Yu ferstan? Liefde is blind. Èn son leisi a no e go om fu liefde tu, a e go moro furu tu bigi ai. Bigi ai, a sani san e kon tu. You know, taki, èn a e go tu taki, ik wil hem hebben, ik wil haar hebben. Mi wani a man dati, mi wani a uma dati. Dan san e psa, winsi suma e taki nanga yu, winsi boskopu yu kisi, toch yu e go tapu a libisma dati. Dan wi e go, a disi mi abi den sma san kroi. Den man, dan mi o go tapu den sma san e kroi libisma. Den man disi na a srefi sani, na a omgekeerde fu a trawan. A sma san den go kroi. A sma disi kande abi bigi ai, a wan san a si san a sma abi, a no wani wroko, yu ferstan, ma a wani. Of a sma no wani en srefsrefi, of a uma no wani, a manengre no wani a sma, dan san e psa? Dan a man taki of a uma taki, a bun, yu no wani mi, ma mi o teki yu nanga tranga. Ma sonten, sonten a no e lukt. Sonten, sonten a no e pasa. Dan san e psa now? Dan a sma dati e kan. Un mus sabi taki kroi na wan fu den bigi sani san wan libisma kan du nanga wan tra libisma, wisi, kan wisi wan tra libisma. Ma un sabi, kroi a no fu tego. Wan kroi wisi kan broko srefi. Un ferstan, a kan broko srefi. Fa a e broko? Efu a sma, toch, san kroi, den konfo fu en taki no, a sani disi no go pasa go doro nanga a siboi fu mi. Dan den srefi e broko a kroi. A tra fasi a kroi kan broko tu, na a libisma, bigisma, sma teki en tyari go a wan presi, dan a broko. A sma san e kroi, wan kroi kan psa ini furu fasi. Wan libisma kan fasi gewoon. Dan yu fasi. A kan gi yu wan sakanisa, a kan gi yu wan pangi, iniwan sani, yu fasi. A kan poti ini dringi, a kan poti ini nyan, ala fasi. Ala sortu fasi kroi de. Ma kroi abi a selfde gevolgen leki teki wan bakru, wan yorka tyari gi wan sma. Dan a o drai baka. Want te den sani e kon baka, den no e kon nanga den wan na tapu yu. Dan na a hebi, a hebi, a hebi san o waka miti yu. Bika ala so sani e psa nanga den libisma disi san e kroi, ma den prakseri, na noti na, you know, a onkoloku mi, no, no, no. Te nanga lasi den sma disi yu e si den waka wisiwasi a strati. Daarom mi o taigi yu wan sani, noiti bari tyepoti gi wan sama san e tyari a strati, a e law of san so, no bari tyepoti gi en, want yu no sabi san pasa nanga en. Yu no sabi fa a libi fu en ben de. Yu no sabi san den, pardon, san den bigi sama fu en a fesi ben du. Want efu yu go bari suma tyepoti, yu no sabi san yu e bari tyepoti, dan yu betre yu no taki noti, yu tan tiri, yu waka pasa. Of yu abra pasi, moro fu yu abra pasi, no meki den sani na yu fesi. Omdati a hebi san den abi, yu no wani teki a hebi. A no taki yu o teki a hebi, ma yu no wani meki den bigi sama fi yu wroko. Want den abi fu san puru. Want san no wani waka miti en kon close bij dati den. Èn yu suku yepi. Dan yu no wani den sani dati. Ma yu si dati na pisi fu a kroi, want mi abi wan program ba a wrati kroi, ma disi mi ben taki abra wisi, dan disi mi ben mankeri fu taigi unu. Disi ben de wan fu den wisi san de bekend. Bigi bigi, den sma san e du den sani disi na hebzuchtig sma, na sma san wani, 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 wani fu wan trawan sani, den no wani wroko, den no wani du noti, den wani a sani. Of den feni den lobi a sma disi, na dati. Mensen, tide mi o taki abra konfo, bun konfo, a bun fu konfo. Omdati in het algemeen mensen, Yu e yere furu sma e taki konfo no bun. Konfo na disi, konfo na dati. Omdati den no sabi san na konfo. Èn te yu no sabi wan sani, te wan sma na yere, dan den e taki baka. Te yu no sabi abra konfo, dan yu abi den sani san yu o taki, dati konfo no bun. Ma konfo, iniwan konfo bun. Iniwan, a no trobi fa a de, fa a bigi, fa a tyin, alamala na bun konfo, yu no abi ogri konfo. Yu abi ogri libisama, ma yu no abi ogri konfo. Luku, mi o gi wan, na fodu. Yere sma e taki, a fodu ogri. A fodu e du so gi anga sma, e du ala sortu, e kiri sma, e malengri sma, e gi den bigi bere, e gi den bigi futu. Ma no tru, omdati sama no e go onderzoek san e pasa, dan den taki den sani disi. Wan fodu na wan konfo san Wi mus lespeki en san a e tyari furu gi wi. A e tyari hibri hibri furu sani gi wi. San unsrefi ini un gedachte, un no man si, un no man yere san a konfo disi e du. Ma den gi en pori nen. Iniwan konfo, iniwan libisama, iniwan meti san de tapu a grontapu e waka tapu a konfo disi. Efu a konfo disi no ben bun, dan fa o meki u waka na en tapu? O meki trowe ala so sani na en tapu? Fa? Want na en e tyari ala sani gwe. Doti, ipi, ala e tyari gwe. Dan fa a no wan bun konfo? Hm? Efu kromanti no ben bun, toch? Dan fa a bo feti den feti gi san feti ini a dungru gi yu? Ma na san libisma e tyari kon e taki anga den mofo, a dati trawan e teki taki. No wan konfo no opo tide tamara taki ai, mi o du so anga wan libisma, mi o du dati anga wan libisma. Nee mensen. No, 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 srefsrefi. Konfo no e du a sani dati srefsrefi. Solanga na asiboi no gi en opdracht, nanga nana tata no gi en a opdracht fu go du san a mu du, a no du. Dan un mu luku a heri sani disi taki konfo na bun sani. Want sondro konfo sabi, sondro konfo wi libisama, toch, na noti. Ala sma e denki taki, den man e si taki dati konfo no bun, Dan a e taki mi kan libi sondro konfo. Mi no abi go a bonukampu. Tru, yu no abi go a bonukampu. Maar konfo de nanga yu. Want mi o taigi wan sani. Aksi iniwan libisama, no trobi sortu ras, efu den no e kisi dren. Aksi den. Pe a dren e kmopo, fa a dren e doro na yu, fa? Na wan ogri konfo tyari en kon gi yu. Want ogri konfo no de. Efu konfo no de, dan suma tyari a boskopu kon gi yu? A wan konfo. Dan a konfo so e kon sori wan sani. Son leisi yu e si sani fu tide, san mus doro, of san pasa. Dan yu e aksi yusrefi taki, pe den man e kmopo nanga sani dati? Abra konfo no bun. Of mi no abi konfo. Ik geloof niet in deze dingen. Mi no sabi den sani disi. Yu na, mensen, iniwan libisama a grontapu na konfo. Iniwan libisama a grontapu a konfo. Ma di den no sabi, den no sabi. Ma iniwan libisama a konfo. Iniwan, a no trobi. Suma na yu, sortu ras na yu, yu a konfo. Wij zijn geesten, kon poti en so. Omdat zij de, yu buba na gewoon, na fu tyari en. Ma ala sma geest, ala sma konfo. Sondro konfo yu, noti no man de. Sondro konfo yu no ben de tapu a grontapu. Yu luku, mi o taigi wan sani. Furu furu sani de san wi leki libisama no sabi abra konfo. Ma efu u wani go trutru ini konfo, dan kaba no de. Kaba no de, omdat yu o skotu tapu wan lo sani, san yusrefi o aksi yusrefi taki san. Yu o bigin dya, yu o opo a bladzijde, bladzijde 1, yu o leisi bladzijde 1, ma yu o tan tapu bladzijde, omdat a furu gegevens san de ape, yu no man go na tra bladzijde. Daarom, un mus sabi, Nana Tata e gi yu konfo anga bepaalde sabi, toch? Sonten a kan go moro hei, tyari yu go moro hei, leki den obia. Luku, daarom mi o taigi un a verschil, daarom mi o taigi un disi, yu abi konfo, èn yu abi obia. Nana Tata gi furu libisama soso konfo. Den man no gi den obia. A gi wan enkel, enkel sama obia. Omdati obia abi moro makti dan konfo san son sma abi, san ala sma abi. Ma obia abi moro makti, èn a makti fu wan obia a kan go so hei taki yu no man comprehend, no man sabi o furu na obia kan du. Bika te un si wan obia e wroko, a obia e wroko na a fasi, maar a sabi kan de hei taki yusrefi leki libisama san e tyari obia no man. I kande den ladders, den stappen san yu mus go, kande a de so furu dati kande yu no doro noiti tapu a volle lengte fu a obia. Daarom mi o taigi un wan sani, bun obia, bun konfo, alamala de ape. Yu no abi ogri wan. Libisma e feni taki mi wani abi disi, mi wani abi a sani dati, mi wani abi a libisma dati ini mi makti. Want luku, mi o taigi un tapu a grontapu disi. Ala sani fu wan libisama na makti. Konfo no abi a sani dati. Konfo no abi en. Konfo no e suku makti. Want den abi en kaba, san ede den mus go suku en? A libisma abi makti, ma a makti san wan libisma abi, a no lobi en. Ma wan konfo de tevreden san a abi. Dan un mus kon si now taki, ei, wakti. Konfo de tevreden, ma libisma no de tevreden. Dan libisma na ogriwan. Na takruwan, na takru, na. Ma den e aksi srefi, fa a kan? Wan libisama san abi konfo, ma a takru. Dan mi o gi un en so. Yu abi soso bun konfo, ma yu abi libisama, toch, Nana Tata gi den bun nanga ogri. A sem tu, Nana Tata gi konfo bun nanga ogri. Ma konfo no e gebruik en ogri fasi, en ogri sa, en ogri, en ogri, en ogri. Ma libisama, toch, en anga den konfo fu en, na yorka fu en, toch, want na yorka fu en. A na, luku, mi o taigi un sani toch, mi o taigi un wan sani ya, srefi fu ferstan. Na yorka fu a libisama abi a bun nanga ogri. Ma den konfo srefi no abi dati. Luku, kande a sani so breu pikinso, ma un ferstan wan sani san mi o taki bun. Yorka, na yu leki libisama, na yu. Den man e taki yu yeye, yu kra. A dati den man e taigi unu, toch? Mi kra, toch? Yu kra na yorka fu yu. Dan yorka fu yu abi bun nanga ogri na ini en. Moro furu, toch? San yorka e du moro furu? Efu yu taigi en taki yu wani du wan ogri, yu o taki fa. Efu denki kon na yu, bika a yorka abi tu sei, wan bun wan, wan ogri sei. A bun wan kon taki, o, wi o du so, ma yorka kon taki, a tra sei kon taki, no, un kan du so. Un ferstan? Èn den sma san e du ogri, na ogri sei fu a yorka fu densrefi e du den sani dati. Want mi o gi wan sani, mi o gi wan sani even snel. Luku, te wan sma du wan ogri, a kapu wan sma, sutu wan sma, toch? Ini a minuut, kom, na a minuut, ini seconde a sani dati e psa. Na ogri wan e teki over. Bup, bup. Ma te a ogri wan du en, a ogri wan e gwe direct, a e lon gwe, hup. Dan a libi, dan now dan yu e si a sma e krei, dan na a bun wan. A e krei taki, ai, mi no sabi san mi du, mi no sabi san kon ini mi ede. Dati na a bun sei. Want a ogri sei lon gwe go kibri. Yu sabi toch, a lon libi a sani. Yu aksi mi san, fa mi e taki, na wan, na yorka. Bika Nana Tata e gi yu altijd tu. Wan ogri wan, wan bun wan. Bun sei anga ogri sei. Toch? Den sani dati, yu kan beheers den sani dati fu meki a ogri no kon. A ogri wan no taigi law. Fa yu e du dati? Yu mus tranga. Èn yu mus bribi tapu na bun sei 100%. Èn yu mus volg a sei dati 100%. A eerste sani, dati mi e taigi un altijd, a eerste sani san e kai ede, na a bun sei. A tweede wan, na wan takru sei e kon. Want altijd o suku meki yu twijfel, de na degedege, dan o kon ferteri den sani disi. Daarom, te wi e luku den sani disi, kande san mi e taki, kande bruya pikinso, ma un sabi, yu a soso bun konfo. A libisama abi en takru sei, a yorka fu a libisama, den man e taki kra, na ogri nanga bun e kontrol moro furu a heri sani. Ma a de moro furu na libisama, efu a libisama lobi fa a ogri sei de, want mi o taigi wan sani, te wi e si libisama, den luku falek ogri, den du ala sortu sani, den furu den, den no trobi. Omdat te yu e si a sani, a sma no man stop, dat betekent a ogri sei fu a yorka teki over a man disi heri libi. A man disi o du ala sani sonten sonten. Dan den man disi, den libisma disi, want te mi e taki, sma no prakseri taki mi e taki over soso manengre. Daarom mi e taki den libisma, dan a kan de uman nanga man. Den sma disi, te den waka, na soso ogri sei e waka. Sonten sonten den go teki bijkracht. A bijkracht, den man e go suku, go meki sani. Want yu kan meki sani, want a Nana Tata poti ala sani tapu grontapu san sama kan du. Dan den go teki bijkracht, a bijkracht san den go man go meki, den man e meki den bijkracht, den man e teki wan bun tron ogri. Toch? Yu o aksi fa a sani disi e psa, fa a bun e kon ogri. Efu yu sroto wan furuman, toch? Mi o gi wan voorbeeld ya. Efu yu sroto wan furuman, toch? Dan yu go bevrijd a furuman uit a sroto presi pe a sroto, taki: "Ei, kon. Ma yere no, mi o yepi, ma te yu kon a doro, mi wani yu du so, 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 so gi mi. A man o breiti. Want a man no wani de pe a de. Èn a man o breiti taki o kmopo, o kon a wan heri presi tra presi, èn dape o moro bun, dan a man o kon du. Efu yu taigi a man, luku, go teki a tasi gi mi dape. Winsi san dan e pasa, yu mus koti puru. A man o go, want a man kisi en vrijheid. Na net so a de nanga den bun konfo. Den konfo san libisma e teki, un sabi kba, na yorka, bakru, den man e teki fu du ala den sani disi. Èn bakru e tan na busi, dati un alamala sabi, kande un no ben sabi, ma bakru na busi den tan. Yorka na fa den kari en, na ini sabana den tan. Berpe. Dan den man e go meki den sani disi, leki fa mi ben taki a fesi ini den tra program, den man e teki den man disi a no ogri, ma sama e taigi den taki go du so, go du so, go du so, dan den man e go du. Want a bakru e luku taki, ei, mi de a busi. A busi dungru, ala so sani. Yu sabi toch? Èn ala so sani, te mi kon. Èn san e psa, den man e pramisi den konfo disi wan lo sani. Dan te den man kon, den man taki, ei, na san a moi de tussen den sma disi, ala so sani. Dan den man feni taki, ei, mi o tan dyaso, dan mi o go du a wroko. A so a yorka de na ini a sabana. A man dape, a man no man kmopo solanga Nana Tata no gi a makti baka fu kon. Of solanga wan libisama no go teki en, a man no kan kmopo uit en. A yorka disi no man kmopo dape srefsrefi. Solanga wan makti no kari en puru dape, wan obia kan du dati tu. Mensen, un arki bun, yere. Wan yorka, wan obia kan puru en uit sabana, dan Nana Tata kan puru en uit a sabana. Ma a verschil tussen wan obia sama nanga Nana Tata de tu verschil sani. Anga den man san e du ogri, san sabi fu teki wan yorka uit sabana, den sma dati kan du dati. Ma den sma dati, oké, kon mi gi den dri, o gi unu en baka. Wan bun yorka san de a sabana, Nana Tata kan puru en dape, wan obiaman kan puru en, wan du san sabi fu puru en dape kan du tu. Ma mi o gi unu a verschil abra den dri disi, ala den sma disi. A Nana Tata, en na makti wan. En kan puru en, en kan poti en. Un ferstan? En kan du iniwan sani nanga en. Noti no pasa wan, na en poti en dape, na en kan puru en dape. Ala sani. Orde mensen. Na obiaman. A kan puru en fu wan paar minuten, paar seconden, èn seni en gwe baka. Un ferstan? A kan puru en fu paar minuten, wan paar seconden nomo. Omdat zij de, a no abi makti fu hori en, a no mag fu hori en. A mag teki en tyari en kon fu du, fu taki san a mus du, wroko nanga en san a mus du, èn seni en gwe baka. Esi-esi baka. Sanede? Omdati en a no a Nana Tata. En no abi a makti fu a Nana Tata fu du dati. Efu a du en, a o afrontu a Nana Tata. Ma sonten, sonten den obiaman anga den obia-uma e go teki den yorka gi sama fu du, fu teki a bun yorka disi fu go du ogri gi den sma. A trawan na den du san kon leri go teki yorka na sabana, fu tyari kon na doro fu kon du ogri. Soso ogri den puru de. Ma den dati tu e afrontu a Nana Tata. Èn te yu e afrontu Nana Tata, dan yu abi ala sortu hebi san e poti na yusrefi. Want yu meki wan sani dati san Nana Tata poti dape, èn wan bun yorka, dan yu teki en kon na doro fu tron wan ogri yorka, dati betekent yu du wan moro bigi, bigi afrontu san yu du. Omdat san ede, den sani disi no musu psa, no mag psa. Dan yu o si srefi, ma san ede Anana Tata gi den man disi, gi den sma disi a makti disi. Mi o taigi wan sani. Iniwan sani tapu a grontapu gemakkelijk fu du. Wi libisma e prakseri a moeilijk fu du. Te yu dati ini a geestelijke wereld. No. Fu puru wan yorka sabana, fu puru wan bakru na busi, na wan gevaarlijk gemakkelijk sani. Fu tyari en gwe baka, na wan gevaarlijk gemakkelijk sani. Ma na sabi san yu mus abi fu en. Want efu yu teki wan bun yorka, a bun bakru kon na mindri libisma baka, dan fu poti en baka, dan na wan tranga sani fu du, ma a wan gemakkelijk sani fu du. Ma fasi fa yu mus du en. Èn alamala, no wan fu den no wani gwe baka, no wan fu den no wani gwe. Den no wani gwe moro. Sonten, sonwan fu den e du bun, maar toch, yu no mag teki wan bun sani fu meki ogri fu en. A no mag. Srefsrefi. Want Anana Tata no gi yu na a makti dati fu du en. Yu go fufuru en. Want ala sani san Nana Tata no gi wan libisma san abi, na fufuru yu go fufuru en. Dan takru prakseri kon na yu ede, na a tra sei fu yu, meki yu du a sani dati. Omdat mi o taigi wan sani, iniwan sani san yu abi met bijkracht, na ogri mi e kari en. Iniwan sani san yu abi, san yu no mus abi, na wan ogri dape du. A no trobi san yu abi en fu du, a wan ogri. Omdat san ede, Nana Tata no gi yu a bun dati. Nana Tata no skrifi yu buku so taki luku. Nana Tata skrifi kande ba, yu no kisi so wan sani, ma toch yu go, yu kisi a sani. Na wan ogri du dape. A no trobi fa yu poti en. Na wan afrontu yu du, yu afrontu a Nana Tata. Un ferstan? Daarom, un mus sabi taki wan sani san yu no mus abi, no go suku fu abi en. Efu yu go na skoro fu go meki examen, yu no slaag. No go teki sani te go baka taki, ei, mi no slaag verleden, mi e go na wan obiaman, meki a man wasi mi, meki a man gi wan sani, te mi go baka mi o slaag. Mensen, yu meki wan fout dape. Yu afrontu dape direct. Yu go teki bijkracht, sanede yu go teki bijkracht? Want kande a teki tu dri leisi fu slaag. Want a sani dati na wan test, yu e go teki wan test, ma yu e kisi wan tra test na en tapu. Want dape a Nana Tata o luku efu yu gebruik na bun san a gi yu leki libisama, yu o gebruik, of yu o go teki ogri fu go du. Daarom mensen, san yu no mus abi, yu no mus suku feti fu abi. Efu yu o feti, feti na leti fasi. Feti na krin. Ma no go teki sani san sma e meki bun fu ogri e gi yu. Want mi o taigi unu, efu yu mus go na wan presi, yu go aksi fu wan visum, anga krin ati fu yu, a bun fasi fu yu, den bun konfo fu yu. Yu no kisi a visum, a eerste leisi, a tweede leisi, a derde leisi yu no kisi en. No hati ede, wakti baka, dan yu go aksi baka. Omdat san ede, a no a yuru fu yu fu kisi a visum. Èn kande na wan test Nana Tata e poti yu. E luku fa yu o waka. No go na wan zomaar wan kwakzalver san o taigi yu taki mi o gi wan disi, mi o gi yu dati, te yu go, yu o kisi en, dan te yu go yu kisi en, yu taki, ai boi, na koloku mi ben de so, ai, mi koloku de, ai, na san a man gi mi. Ma yu sabi san yu du dape? Yu sabi san yu teki dape? Na mama sani yu poti na yu tapu. Yu afrontu a Nana, yu á teki wan sani poti na yu tapu. Èn dan yu fuka a heri famiri, yu fuka a heri bere fu yusrefi. Yu fuka, yu e bere fu yu fuka, yu e ala konfo fu yu fuka. Dan a no te yu fuka en tide, na yari disi tu yari yu o si a fuka. Kande baka 5 yari, 6 yari, dan yu o yere wan sani e naki a yu doro. Bam, bam, bam. Baya, mi kon a oso yara. Den e luku yu o skreki taki, huh? Suma na yu? Mi no sabi srefsrefi. O, yu no sabi no? Yu sabi di yu ben go soso mi meki slachtoffer. Fa mi kon baka oso, mi kon a oso now yongu. Mi wani dya mi o tan. Dan yu o skreki dan yu taki san? Dan yu o lon go suku a bonuman, kande a bonuman dede kaba, of a bonu uma dede kaba, of yu no sabi pe a de. Dan seti yu. Dan san sa? Yu sa ben de bun. Den konfo fu yu na bun konfo. San e psa? San e psa? Ala so sani o psa nanga yu. Ala so sani o psa nanga yu. Den bun pikin fu yu san yu abi. Huh? Den bun granpikin san o kon a doro. Dan yu e pori ala den sani dati. Daarom mensen, un mus arki bun san mi e taki. Bijkracht bun. Maar efu a fu yusrefi, efu yu go sidon di yu no ben slaag, di yu no kisi a visum, yu go sidon leti wan kandra, poti wan grasi, dan yu taki nanga yusrefi, sondro yu go na wan kwakzalver. Dan sonten, sonten, bika yu teri nana, yu teri den konfo, yu teri den wan go na sabana. Dan yu sa si den bun konfo waka miti yu. O meki yu go teki san yu mus kisi fu yusrefi. Daarom mensen, mi o taigi unu taki, ma wan sani mi o taki dya. Libisama na pasensi tu. Libisama na pasensi. Libisma wani esi nanga gaw, esi nanga gaw. Libisma wani. Esi, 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 esi. Efu a no man go esi, esi, mi o suku wan tra fasi. No, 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 no. Na suku tra fasi. Yu mus go sidon na a fasi, yu mus taki nanga yusrefi, dan yu sa si yusrefi. Ma yu sabi wan sani, konfo abi ten, konfo kan sidon tu dei langa ten, a sidon meki a sidon, a sidon, a dyeme nomo, a sidon, a sidon. Te a yuru doro, te a dei doro, te a neti doro, dan a taki ai waka go gwe. Ma libisma te a si wantu yuru san, wantu minutu san, wantu, yongu, a sani disi langa bere, yongu, yongu, san, ei, no, a sani langa bere, mi opo mi go luku wan tra fasi. Dati a libisama. Ma mi o taigi un wan dyaso. Un mu abi pasensi ini a grontapu disi. Un mu abi pasensi nanga libisama tu. Un mu abi pasensi nanga konfo tu. Bika konfo abi pasensi nanga unu. Konfo no de nanga esi nanga gaw. Konfo de nanga wan. Dan a go sribi. Dan a kon baka. Tu. A tamara fu en a kon baka. Tu. A so konfo de. San mi e taigi un dyaso na wan sani san mi sabi leki obiaman. Daarom te mi fa ya mi dya, te mi e wroko, mi no abi ten, mi no abi yuru, mi no abi dei, mi no abi neti. A kan teki 5, a kan teki 6 yuru, a kan teki 10 yuru, a kan teki 10 dei. Mi no e poti dei. Mi e poti na obia fesi. Na en abi a ten, na en e poti a dei, na en e poti a yuru. Èn en e poti a neti. Daarom mensen, un mus sabi taki ala den fowtu san e meki a tapu a grontapu disi, mindri un libisama, e mopo na a takru sei fu wan yorka. Yu kra. Ala sani san yu e du leki libisama, no go taki na konfo e meki mi du dati. No, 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 no. Na yu yorka e meki yu du dati. Je eigen, jij doet het. Daarom yu mus kruderi furu nanga yusrefi. Fu kon sabi yusrefi. Fu sabi na bun nanga ogri sei fu a yorka fu yu. Èn yu taigi en taki no, un no du. Daarom mensen, solanga yu e de tapu a grontapu tu, toch, mi o taigi mensen eerlijk wan sani, arki bun. Solanga yu de, toch, solanga yu man, yu taigi yusrefi, Mi noiti o du ogri tapu a grontapu. Mi noiti o du poti, mi noiti o diki wan olo gi wan sama. Meki a sama fadon. Mi noiti o teki wan sani san a no fu mi. Mi noiti o wani wan sani san mi no sabi, san mi sabi mi no man abi. Mi no abi noiti bigi ai tapu wan sama sani. Solanga yu kan taigi yusrefi a sani dati dei anga neti, dan yu no abi fu prakseri taki wan dei na a ogri dati, a ogri sei fu a yorka waka kon. Want yu sabi altijd yu e naki en puru. Èn efu yu e waka nanga denki dati san mi taki so net, mensen, yu noiti o denki fu go kiri wan sma, fu go abi san wan sma abi, èn fu go waka, bika yu no kisi a fiso, yu no kisi, yu no slaag, dan yu o go teki sani. Want yu no gi a takru sei dati a pasi dati. Daarom yu mus hori yusrefi altijd positief. Èn yu mus bribi bun tranga tapu na positief, a bun sei fu a yorka fu yu, yu mus bribi. Daarom mi ben taki, daarom mi taki altijd, altijd mi ben taigi unu taki disi sani, yu mus lobi yusrefi. Yu mus abi vertrouwen tapu yusrefi. Èn meki yu waka na pasi san na Tata poti gi yu. Want te yu no abi na dati ini yu, dan hesihesi na takru sei o waka naki yu kon. Bam, bam, bam. Solanga yu si wan sma, a man e sa, yu abi wan mati. A man kon, ei, mi bai wan wagi yongu. Wagi a brenki, yu e rei wan bromfiets. Brom, brom, brom. Of yu e rei wan, kon taki a mati waka fu yu doro, a man e waka wan rei wan BMW. Yu e rei wan Nissan. Yu e luku a man, yu e taki san, ei, a wagi moi, ma ini baka ede dan ogri sei e fii yu. Taki san, mi wani so wan wagi tu yongu san. Dan yu e go aksi a man, ei, fa yu bai a wagi yongu, san yu du, bre, bre, bre. A man taki no, mi wroko gewoon, mi wroko tranga, mi spari mi moni, mi du ala den sani disi. Ma yu no sabi fa a man e taigi yu a tru fu a tori. Ma dan yu o go denki taki, ei, wakti, mi o go suku ete wan wroko, mi o go du so, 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 mi o bai so wan wagi tu. Mensen, dati na ogri sei e bigin taki nanga yu dape direct. Want na takru prakseri. Yu aksi yusrefi, san na takru, san ede wan sama abi? San yu no de tevreden san yu abi, a Nissan san yu abi? Yu de tevreden san yu abi, na dati na Tata meki yu abi. Yu no abi, yu no meki a takru sei fu yu take over fu yu, nooit. Want te yu si dati toch, dan kande te yu si a manfrow, dan yu luku a manfrow taki, ei, a manfrow moi yongu, dan yu o bigin skijn na a manfrow kande. Na takru sei fu yu. Want fa yu kan go skijn yu mati frow? A sani dati e psa, ma na takru sani, na takru sei fu yu. Daarom te yu e si sama e du sani, den man e taki na a kra, na a yeye, na a dyodyo disi, na disi nonsens, soso bullshit, soso nonsens, man, sorry, soso nonsens. Na yorka fu yu, na yu eigen dape e du den sani. Na yu eigen, na yusrefi e kon nanga prakseri dape, e poti yusrefi ini a denki dati. Na takru sei, daarom mensen, altijd yu mus feti na takru sei fu yu. Yu no taki na takru sei, mi no ben wani go dringi, ma mi ben firi go dringi. A no taki dati yu swaki. Nee, yu no swaki. Ma na a fasi fa yu e bribi tapu yu yorka, a fasi fa yu poti yu yorka, mensen, a fasi fa yu e poti yu yorka, toch, a so yu o waka. Na a fasi fa yu e taki nanga a bun sei, èn na a fasi fa yu e taki na a takru sei fu yu. Daarom mensen, te yu e si wan man e du disi, wan lo sani a takru sei meki yu du. Ala sortu sani, meki yu smoko, meki yu dringi, meki yu furu, meki yu kiri sma, meki yu dyarusu tapu trawan, meki yu du wan sani san yu no mus du. Ala illegale sani na a takru sei fu yu. Bika ala libisama abi wan bun nanga wan takru. Konfo abi wan sei nomo. Bun. Soso, no wan sma no kan taigi mi taki, no, konfo abi bun nanga ogri. A no kan, no wan obiaman kan kon taigi mi taki, konfo abi bun nanga ogri. A no kan. A no de, a no de, a no de, a no de, a no e bestaan. Bika mi sabi. A libisma e meki, un ferstan wan sani bun. Toch? Wan konfo, toch? E du ogri. Ma yu mus sabi, a no heri, heri, heri tego. A e stop, kande a go du dri dri ogri, dan a stop, bom. A no e du moro. Bika san ede? A nana tata o sutu en. A nana tata o taigi en taki mi o go sroto yu, mi o puru yu dape pe yu de. Want a sabi taki te a du go doro, go doro, o kisi problem. A libisma no denki a sani dati, wan sani kan kon sani nanga libisma. A kan dede, a kan kon melangri, malengri, a kan go a sabana kondre, mi taki en kaba. A kan go a strafu. Ma a sama no e denki a sani dati. Ma a konfo e denki den sani dati, bika a sabi san e du a no bun. A libisma sabi san e du a no bun, ma a no e denki, a ogri naki en puru en saka, yu e denki dati yu no kan ede, yu no frede neks, no, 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 yu no frede. Ma mi o taigi wan sani. Te wan bakru, san wan sma seni wan bakru gi wan sama toch. Dan mi kisi en, dan mi yokri en. Mensen ben lafu, omdat san? Te mi yokri en hori toch. Te mi yere fa a e bari. Ai, mi e gwe, mi o gwe, of ai, mi no o kon moro, mi no o du disi moro. Ma u gwe go na a basi fu en kande, dan kande a basi taigi en taki u mu du so wan sani, so wan sani, go baka. Ma yu taigi en na fesi taki efu yu kon baka mi o sroto yu. Yu denki a bakru o kon? A bakru no o kon srefsrefi moro. Want a bakru sabi taki te a kon, mi no o gwe moro, èn mi wani gwe baka, mi wani de tapu a dan. Want a sabi san o psa, want a nana tata sabi taigi en kaba taki efu yu yere san a man taigi, san o psa nanga yu, yu kan go, yu o sroto. Te mi e taki sroto, en no e opo moro pe mi o poti en. Noiti moro a e opo. Noiti moro a e opo. Ma wan libisama, altijd den prakseri. Mi no trobi, mi o go, want mi o lusu, mi o du disi, disi, dati. A ogri sei te taki, no span, mi o lusu, no span, mi o meki yu o go so, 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 dati, so, so, dati den man no o kisi. Wi o go furu, wi o go hari a keti fu a sma dati. Den no o kisi srefsrefi. Dan wi o lon gwe so. Ma don fu en, den tekele. Den kisi en kande, den fon en kande, den poti en a strafu, den broko en ede, den sutu en, ala sortu sani. Omdat a bribi tumsi san a takru sei fu en taigi en. Daarom mi o taigi wan sani, mensen. No bribi noiti san a takru sei fu yu e taigi. Noiti. Noiti. Want a no a trobi efu yu e gi a problem. A no a trobi. Ma a bun konfo, san a sama meki en taigi en fu du wan ogri. En sabi, efu a go langa langa doro, o kisi problem. Ma wan libisma, te a bigin, te a moni e bigin kon, disi e bigin, a taki, ai, en e prakseri noti moro taki te wan. Wan dei, wan dag, a sani so broko. A e go doro, a e go doro. Te nanga lasi, lasi ala sani. Te nanga lasi a dede, te nanga lasi a de a strafu. Lei fu langa, no e opo noiti moro. Dan a ogri sei fu en e sidon now. Dan a bun sei fu en now. Mi wani go a oso, mi wani go a oso. Yu no e go a oso neks, a dape yu e tan. Of yu e dede. Yu ferstan, mensen? Daarom sabi taki, no go du noti san a no, no go teki noti san a fu yu. No proberi abi san a no fu yu. No go teki sma frow, no go kroi sma, no go kiri sama. Want dati sei fu yu, a yusrefi meki en. Bika a bun sei bari yu. Èn efu yu no arki, a de na yu. Mensen, daarom mi e taigi, daarom a pisi fu a tori disi tide. Seri mi e lafu, mensen, omdat a man leuk, a man switi. Taki, a tori disi bun a konfo. Omdat wan lo libisma e du sani, èn wan lo libisma e taki, a konfo ogri, konfo ogri. Konfo disi, konfo dati. Ya sei dati konfo du disi anga mi. Ya sei dati a no mi, a no mi so, a no mi doti. Nee mensen, a no so a de. Te yu e bigin taki den sani, dati betekent na ogri seefi yu e taki. Leki fa mi e dringi a watra disi. Na bun seefi mi e dringi a watra disi. Toch? Ma te yu teki wan shot, wan cognac of wan sani, wan whisky, yu e naki bijna 10, 20 sani naki go. Want a ogri seefi, ai, naki go doro, naki go doro. Yu no drungu, teki moro, teki moro. Omdat a sani de grap, ma na dati e psa. Mensen, logisch denken even. Na dati e psa. Na ogri seefi te yu taki, ogri seefi fa yu o kai te yu taki, ya, du dati, du dati, du dati, du dati. Ma na bun sei, te yu teki tu, te yu teki dri, den e fiti so we, dan a bun sei te yu tapu yu ala. Ma dan a ogri sei, no, no span, no span, un de, un de, de. Dan yu o bigin naki go, yu e naki go. Te ala lasi te yu opo yu pano, blum, bam. Mensen, mi o taigi wan sani, konfo tori, toch? Konfo na wan switi sani, na wan gezellig sani, na fu lafu. A no wan ernstig sani. Sonten, sonten, sma e si konfo, e swa den fesi, ala sortu fasi, den no e lafu. Ma mi o taigi mensen, a sani a no san e go. Konfo de anga switi, anga sani. A no te yu e kon fesi wan libisma, den o poti yu fesi swa, den e taki anga libisma. No, dati na takru seefi yu e taki dape anga sama. Winsi sama taigi mi dati a no so, ma mi o taigi dati a so. Den man taki ala dei a no sonde, dati mi sabi o. Maar te yu e miti wan libisama, winsi fa yu no e firi bun, yu o poti wan, yu meki a bun sei kon na yu fesi. Èn yu lafu. Den man e taki krokodil tranen of san so, of a lafu no. Yu e skèin lafu. Yu sabi toch. Ma yu no kon poti a takru sei fi yu. Mi no wani si a takru sei fi yu. Te mi anga yu e taki, yu mus poti a bun sei. Winsi fa a tranga, winsi fa a sani de. Yu mus taki gewoon anga mi. Yu mus sori bun fasi. Winsi yu skin e hati. Yongu, mi skin e hati, ai mi bere, ai mi yongu man. Yongu. No. Luku, omdat san ede mi o taigi wan sani, mensen. Altijd yu mus sori na bun fasi fu yusrefi. Meki a bun fasi kon altijd. No meki na ogri take over fu yu nooit. Bika te a take over yu, dan na problema, mensen. Omdat san ede, a sei dati o meki yu du wan lo tra sani yu no musu du. Èn dan te yu kisi yusrefi, dan yu o taki, ei, wakti. A no, mensen, un mus denki bun san mi o taki. Te yu kisi yusrefi taki, ei, wakti, a no a sani mi ben o taki. Ma fa a kon dati mi taki so wan sani? Dan yu go taki, ei, ma kande na konfo. No, a no konfo, na yorka fu yu toch. Yu ferstan? Na yorka fu yu. Mensen. Odi, odi, Melan. Melan taki, moro betre yu meki mati nanga pasensi baka den. Ya, ya, dati de tru, dati de tru, mensen. Heel true, heel true, mensen. Ala sma dati puru tapu. Makela, odi, odi, odi. Restaurant, ala sani e go switi, switi. Bun, bun, bun. Melan van der Veer, Raoul Cement. Engelhard, Raoul, Marijke, odi, odi, Glide, odi, odi, Arnold Perotti, odi, odi, mensen, Mirjam, Bandit, odi, odi, Macy Rose, odi, odi, un alamala dape, Lisa, Hendrika, Rodney, odi, odi, un alamala tapu Facebook, mi e bari odi baka, Pamela, Rodney Francis, odi, odi, mensen, tapu Facebook èn tapu YouTube, mensen, un dape. Benny, Nesta, Banken Zitten, Oboro, ala sma dape, odi, odi. Un alamala tapu YouTube, mi e bari. Festa Boy, un alamala dape, mi e bari odi, odi. Lespeki grani na tapu Radio Guya Konfo, mensen. Mensen, leki fa mi taki toch, mensen. A sani de so taki, un no musu poti unsrefi son leisi ini wan fasi san un no wani. Èn un no mus denki tu leisi, bika te un abi wan sani ini un ede, wan sani kon ini un ede, no go denki moro. Teki a sani dati èn go poti en tapu pranda, go prakseri a tori dati. Ma efu yu kisi tu, yu kisi dri, dan mensen, yu mus go baka tapu a eerste wan. Want a tweede, derde, Na a tra sei fu a yorka fu yu. Èn a no a bun sani. Toch? Daarom mensen, un alamala mus sabi taki konfo na bun konfo. Yu no abi takruwan, yu no abi ogriwan. Noti noti den no abi, na ma na soso bun. Bika Nana Tata sende alamala kon fu yepi unu alamala, fu poti unu tapu a pasi, meki un tan tapu a pasi san un musu tan. Un ferstan? Wan Nana Tata no kon taki, ei, yu fodu, go dape, dan yu mus hati a sma futu, dan yu naki a sma bere, dan yu sutu en nanga wan nefi, yu kromanti, teki a owru fu yu kapu a sma neki puru. Yu bakru, go daai a sma neki. Of go naki en wan klap. Yu yorka, mopo a sabana, go, dan yu go drai a sma ai, drai a sma neki go a tra sei. No, Nana Tata no du dati. Ma na wi libisama e du den sani dati. Wi meki a takru sei fu unu overmaster unu fu du den sani disi. Daarom mensen, a moro betre yu mus taki anga yusrefi. Taki anga yusrefi furu. Èn bribi tapu na bun sei fu yu. Èn hori san yu abi. No lasi bribi noiti. No denki taki yongu san. Solanga yu mi wakti. Solanga mi e wakti. Solanga mi e go so na wan presi. Mi no man feni yepi. Den man e du disi, den sma e du disi, den man e. Mensen, yu mus prakseri wan sani tu. Te yu go na datra toch, yu abi wan pijn ini yu bere, te yu go na datra. Datra taki, ai mevrouw, meneer. Luku, teki a dresi disi, mi o gi a dresi disi. Te a dresi no yepi, dan yu kon baka. Oké, teki a dresi, dringi a dresi wan wiki. Yu go baka na datra, a sani pijn. A datra taki, wakti yere, teki a dresi disi yere. Dan a gi wan tra dresi. Yu teki a dresi tu wiki. A pijn gwe tyuyu so. Yu go baka, datra, yongu, a pijn de ete, a man gi wan sani baka. Yu no e klagen. Yu no e taigi a man taki, ei, yu, mi weri, mi o tapu, mi no o go moro na a man. Ma yu e toch e go, toch e go. A so yu mus si en, mensen. Want yu poti bribi tapu a datra, dan so yu mus poti bribi tapu wan obiaman, èn tapu yusrefi, èn tapu a yorka fu yu. Taki no geven op. Want yu sabi a si ati dape. Yu sabi wan konfo e trobi. Yu sabi wan sama seni wan sani kon. Yu e firi taki wan sama seni wan sani. Yu e firi na a famiri abi wan bakru, na a famiri abi wan kiri fodu. Na a famiri abi wan yorka. Abi wan problem de ini a famiri. Sama wisi a famiri. Toch? Dan yu no mus kon denki taki yu o tapu. A moment san yu denki taki yu o kon tapu, na a moment dati a yepi e kon. Want a Nana Tata abi en fasi fa yu du en sani. Yu o aksi mi wan moto, yu wan sani na son leisi, na wan, moro furu na wan test, yu de tapu wan test pasi yu e waka. Èn son leisi libisama abi tumsi pasensi. No, libisma no abi pasensi. Libisma e give up snel. E feni taki mi waka tumsi furu. Mi no abi moni moro. Ma sonten sonten a sani ben waka. Bika na bribi san Nana wani si san yu abi. Want te yu lasi omeni miliyun, mi e taki miliyun, toch? Yu lasi ala miliyun san yu ben abi, dan yu waka now, dan yu abi wan sensi ini yu portemonnee, dan yu waka dan yu feni wan sama. Dan a sma san poti, a sma e poti a pasi. Dan a miliyun san yu lasi kande 3 a 4 yari, dan ini wan mun of wan wiki yu e feni kande 5 miliyun. Yu sabi san mi e taki toch? Daarom mensen, un mus sabi, konfo, Nana Tata abi en ten fu ibri wan sani san e poti tapu a grontapu leki libisama. Den ten fu un alamala de. Yu no kan a grontapu dan bigin waka direct. Sonten so a tranga fu taki a sani dati, ma sonten so tu yu abi denki a sani dati. Taki ala sani, a no e go leki fa yu wani. Sonten yu e fuka, yu e fuka, yu e fuka, yu e kele, yu e kele, yu e krei ala watra. Yu e krei taki yu e weri taki mi krei so furu kaba mi tapu. Mi e trowe ala den konfo sani fu mi bika mi tapu, mi e go a kerki, mi e trowe a hindu, mi e trowe a moslim. Dan mi o taigi yu, yu swaki. Yu ben swak, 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 swak. Yu meki na takru sei fu teki abra fu yu. Yu swaki. Want yu no meki a bun sei. Kai, kai fesi. Daarom mensen, un mus sabi, hori yusrefi, taki nanga yusrefi, èn skopu a takru sei go na wan sei. Dati mi e taki, skopu en go na wan sei. Skopu en, bika na en meki yu du ala sani san yu no mu du. Ma sonten, sonten, yu o go proberi, yu o go arki. Ma te yu si taki ei, a no so, te yu mopo, a toch kon yu o go luku, leki so mi o gi wan sani even, dan wi o kaba fu a dei. Wan tyinengre toch, sukru sani de. Yu taigi en teki wan, a teki wan. Go nyan en, a kon baka, a nyan brrr. A kon aksi wan baka, yu gi wan baka, yu taigi en taki yongu, mi no o gi moro, dati na a laste wan. Dan a takru sei fu en no o kon. Mag ik nog eentje hebben? Na a takru sei fu en. Ma dan a mma taki yere, mi o taigi yu, mi o gi wan laste wan, dan kaba. Dati na a bun sei fu a mma. Yu ferstan? Ma a takru sei kan taki, wawa! Opo na tapu, mi gi tu bala, a sari kaba. Ma na bun sei taki, yu ete wan ete. Yu si san mi e taigi unu toch? Daarom mensen, yu mus sabi fa yu e waka. Yu mus sabi fa yu e tyari yusrefi. Èn bribi ini yusrefi èn du na a bun sei fu yu. Un ferstan? Mensen, mi wani bari un odi. Lespeki, grani, un alamala tapu Radio Gwe a Konfo, YouTube, Facebook. Mi e taki un gran, gran, grantangi ini a dei disi, 21 oktober 2018. Mi e taigi un alamala grani di un kon arki tide a program A Konfo na wi sani. Tu we mi e taki abra den bun konfo, mensen. Brada nanga sisa, lobi brasa. Èn un geniet go doro fu a sonde bakana of a sonde neti of a sonde mamanten tide na ini na grontapu disi. A grontapu switi, ma na wi libisama e meki en fu a de, mensen. Daarom mensen, libi bun nanga yu brada nanga sisa. Taki tori fa a mus de. No hori noti kibri. Taki tori. Bari, mi na konfo sama, e leki fa mi e taki. Mi na obiaman, ginofiant, èn mi e taki en tranga tranga, mi a kondre sama, mi a paranenge, mi a kawna liba sei, a dape mi de. Mensen, mi obia na fu unu, a no fu mi, na fu unu. Un meki gebruik fu en, ma no meki misbruik fu en, mensen. Mensen, efu wan wan sani fu taki, efu wan mi taki wan sani strawiki sonde, un seni en kon gi mi, mensen. Ma mi, efu wan contact mi, un check tapu Facebook, mi telefoonnummer dape, tapu WhatsApp, tapu YouTube, un kan feni mi dape. En mensen, un kan beluister radiostation disi eenmaal 24 uur. A ben abi wan pikin story, mi fiksi en, un go download a app disi, call Listen to My Radio. Listen, a nummer 2, My Radio, download en tapu Android. En dati un download en, un opo en, un aksi fu luku fu so radiostation wani, un go type A Konfo. Dan un o si mi radiostation o pop up. Dan un kan arki a man. A man de eenmaal 24, soso konfo poku mi e plei, mensen. Mensen, goeiedag, goeiemiddag. Odi, odi, odi.